Je cache les sombres trésors des retraites inconnues, le cœur des forêts, le sommeil d'une fusée ardente, l'horizon nocturne qui me couronne. Je veux la tête la première, saluant un secret nouveau, la naissance des images. La présence de la lavande. La présence de la lavande au chevet des malades sont damier les races prudentes desséchées pour changer les jours de fête, leur serrer le cœur, la main de tous les diables sur les draps. Supplice compliquer la branche au singe, au calembour, l'amitié, la moitié, la mer et la bannière, montant la perche à la défaite. Les vieux sages ont leur nerf des grands jours. Des lampes éteintes, des lampes de Bethel apparaissent au tournant d'un front, puis la plante des têtes en série. Jumelles fil à fil et le sang bien coiffé, soumise à la croissance. Bouquet des sèves, brasier que chevauche le vent. Je mets en tête les armées de la prise du monde, l'écume des tourments aériens, la présence, les attaches du front le plus haut de la terre. Armure de proie, le parfum noir rayonne. Les arbres sont coiffés d'un paysage en amande. Berceau de tous les paysages, les clés, les dés, les plaines de soucis, les montagnes d'albâtre, les lampes de banlieue, la pudeur des orages, les gestes imprévus voués au feu, les routes qui séparent la mer de ses noyés, tous les rébus indéchiffrables. La fleur de char dont construit un château. Elle monte aux échelles du vent et des graines à tête de mort. Les étoiles d'ébène sur les vitres luisantes promettent tout à leurs amants. Les autres qui simulent maintiennent l'ordre de plomb. Muet malheur de l'homme, son visage, petit matin, s'ouvre comme une prison. Ses yeux sont des têtes coupées. Ses doigts lui servent à compter, à mesurer, à prendre, à convaincre. Ses doigts savent le ligoter. Ruine du public, son émotion est en morceaux. Son enthousiasme à l'eau. Les parures suspendues aux terreurs de la foudre. Pâturages livides où des rochers bondissent. Pour en finir, une tombe ornée de très jolis bibelots. Un voile de soie sur les lenteurs de la luxure. Pour en finir, une hache dans le dos d'un seul coup. Dans les ravins du sommeil, le silence dresse ses enfants. Voici le bruit fatal qui crève les tympans. La poussiéreuse mort des couleurs, l'idiotie. Aussi le premier paresseux et les mouvements machinaux de l'insomnie. L'oreille, les roseaux courbés comme un casque,
l'oreille exigeante, l'ennemi oublié dans la brume, et l'inépuisable silence qui bouleverse la nature en ne la nommant pas, qui tend des pièges souriants ou des absences à faire peur, brise tous les miroirs des lèvres. En pleine mer, dans les bras délicats, où bougent les vagues à toute voile, et le sang mène à tout. C'est une place sans statue, sans rameur, sans pavillon noir, une place nue irisée, où toutes les fleurs errantes, les fleurs au gré de la lumière, ont caché des féeries d'audace. C'est un bijou d'indifférence à la mesure de tous les cœurs, un bijou ciselé de rire. C'est une maison mystérieuse où des enfants déjouent les hommes. Aux alentours de l'espoir, en pure perte, le calme fait le vide. Porte comprise, porte facile, une captive, où personne, des torrents décousus et des vaisseaux de sable qui font tomber les feuilles, la lumière et la solitude. Ici, pour nous ouvrir les yeux, seules les cendres bougent. Le hibou, le corbeau, le vautour. Je ne crois pas aux autres oiseaux. La plus lourde route s'est pondue. Toutes les tours, paysages au jeu des astres. Les ombres mal placées, ravagées, émiettées. Les arbres du soleil ont une écorce de fumée. La vie remue. La force me carotte, me fait trébucher. Au loin des pièges de bétail, et l'aimant des allées et la ruse pour les éviter. Bien entendu, les enfants sont complices. Même à ce que les enfants éteignent les crêtes et les plumes. Candeur ou neuf rire de proie, l'opaque tremblement des ciseaux qui font peur. La nuit n'a jamais rien vu, la nuit prend l'air. Tous les baisers trouvent la rive. Où mettez-vous le bec seul? Vos ailes qui éveillent, telles seules. Des boules de mal, pouvoir absolu seul. Le prestige des rapaces par-dessus seul. Ruine des ronces seul. L'œuvre des mains enchantées, inépuisables seul. Que les doigts fassent le signe du zéro seul. Les lambris des cascades d'eau dans la main seule. Au loin la nage et ses sanglots seuls. La nuit fanée, la terre absente, seule.
Vous êtes chez moi. Suis-je chez moi? J'ai toute la place nécessaire pour qu'il n'y ait pas de spectacle chez moi. Ailleurs la chaîne, les anneaux respirent. Des dormeurs, les arcs étendus de leur poitrine, ou défient des chemins. Au hasard, l'on entend frapper au hasard ou crier sans raison. Les ponts respirent. Les baisers sont à l'image des reflets. Au fond de la lumière, à la surface de leur lumière, les yeux se ferment. Les berceaux, les paupières, des couleurs obscures, les cloches de paille des étincelles. Le sable tire sa révérence aux cachettes des oasis. Sans univers à ses pieds nus, l'oubli, le ciel se met étonné. Les étoiles ont pris la place de la nuit. Il n'y a plus que des étoiles toutes les aubes, la naissance de toutes les saisons du sommeil, les visages des mains inconnues qui se lient, les visées changées, toutes les découvertes, pour animer les formes confondues, claires ou closes, lourdes ou toutes en tête, pour dormir ou pour s'éveiller, le front contre les étoiles. Récolte de la neige, qui succombe bientôt frappée d'un seul coup d'ombre. Juste le temps de rapprocher l'oubli des morts, de faire parler la terre. Où marchent des torrents, des filles de cristal aux tempes fraîches, petites qui fleurissent et faibles qui sourient, pour faire la part de l'eau séduite, c'est la lumière. Des chutes de soleil des aurores liquides. Et quand leur baiser devient invisible, elles vont dormir dans la gueule des lions. Mange ta faim, entre dans cet œuf où le plâtre s'abat, où l'arôme du sommeil paralyse l'ivresse. Des bêtes en avance, des bêtes matinales aux ailes transparentes se pavanent sur l'eau. Le loup corail séduit l'épine chevalière. Toutes les chevelures des îles recouvrent des grappes d'oiseaux. La fraise rossignol chante son sang qui fume, et les mouches éblouissantes rêvent d'une aube criblée d'étoiles, de glaçons et de coquillages. Lourd le ciel coule à pic, le ciel des morts sans reflet. Reflets racines dans local, les collines cavalières, sous leur robe, l'infortune parle à son maître, le sourd a des rages de troupeau, comme un fagot de fouet, veille des décors résignés. Les oiseaux sortent de la nuit, avec des chansons de secours. Les coqs de panique jaillit des vignes de leur âge,
Les vendanges sont faites, sur son pupitre le front s'étale, comme le froid sur le miroir des morts. Entre deux semblables, le lourd naufrage du sommeil. Passage où la vue détourne d'un coup la pensée. Une ombre s'agrandit, cherche son univers et tombe horizontalement dans le sens de la marche. La verdure caresse les épaules de la rue. Le soir verse du feu dans des verres de couleur, comme à la fête, un éventail d'alcool. Suspendu par la bouche au délire livide, une tête délicieuse et séveuse et conquête, une bouche éclatante, obstinée toujours à son premier baiser. Passage où la vie est visible. Je sors des caves de l'angoisse, des courbes lentes de la peur. Je tombe dans un puits de plumes. Pavot, je vous retrouve, sans y songer, dans un miroir fermé. Vous êtes aussi beau que des fruits, et si lourds au même être, qu'il vous faut des ailes pour vivre, ou mes rêves. L'enfance reste chez elle, à rougir de ses devoirs, à mériter la vie, avec ses jeux de toutes les couleurs, ses cahiers tondus, ses plumiers acides. Une main se ferme, se pose, les mains de l'enfant, comme des grenouilles. Et voici que sa bas se dresse, se dandine, la poussière arrogante, son carcasse toute de charme, la toute pelée, la curieuse, palais, la salue, la reçoit, l'accompagne, avec sa façade, avec le grand livre d'origine, avec les clés qui sont une offense aux murailles. Les rideaux soulevés du sourire, à croire aussi que le triple de don n'est pas mesuré par les rides. La plus petite course du lézard dément toutes les précautions, la plus petite mort du bois, quand la hache casse le fil et délivre un oiseau. Le coup d'aile de la surprise. L'armature des roses éclatantes parures, et ce mépris pour toutes les plantes souterraines, pour bénir les poisons, pour honorer les fièvres. Les sources sont couronnées d'ombre. Le corps partage ses conquêtes, mais sa jeunesse est au secret. Pavot, renoncez-vous au dur trajet des graines. À l'assaut des jardins, les saisons sont partout à la fois. Passion de l'été pour l'hiver et la tendresse des deux autres. Les souvenirs comme des plumes, les arbres ont brisé le ciel. Un beau chêne gâché de brume, la vie des oiseaux ou la vie des plumes. Et tout un panache frivole avec des craintes et la solitude bavarde.